Amen. Tuni-in ah khat vei awng lai ni. Topa phattak ngiat hi. Amen. Kum khat sung tawntung hong gualzawhpih bek hi lo a, hong pai lai ding kumte ah na lianpi hong musak ding Topa phat ziahziah ni. Amen. Tua manin ah i zawh ding mual tampite ngaihsunin, kulhpi tampite ngaihsunin ah upna tawh tu-in awng ngiat ding. Amen. Upna tawh na gualzawh nop kulh na ngaihsunin, ka innkuan un tukumin ka gualzawh nop uh hih kulhpi hi ci na ngaihsun inla, mitkha ah na bawl inla, tuni-in ah tua mitkha ah bawlsa in i kulhpi i zawh nading a cim ding upna ngiat tawh awng ziahziah ding hi hang. Amen. Ready ya? Ready maw? Okay. Khat, nih, thum. Wah! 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 Amen. Hallelujah. Wah! Woo! Woo! Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. I um hia guai, i kulhpi cim ding ci i um hia? Um, amen. Tua manin Topa'n sem thei hi, amen. Topa'n nak sep thei lua hi. Tua manin ah tuni-in ding lai phot ni la, Topa hoihna pulak lak ding. I pawlpi bel ya ka lawmte in ah, na pawlpi un ah na tangko uk ngiat uh ci hong ci hi ve ya, ka lawm paite in ah. Tua ciang tangko ko ding, amen, upna tawh pulak lak ding. Tua hi leh i Pasian pen bang a kammal tawh pulak ahih ciangah a piangsak Pasian ahi na. Khuavak om hen ci a kammal tawh pulak, bang ci, khuavak hong om. Ahi na. Singkung lopa po hen ci a kammal tawh pulak, singkung lopa hong piang. Tua hi ciang tuni zong en i Pasian sun ngiat ding hi ve. I kam tawh pulak ziahziah ding, hong tangtung ding hi ci um ngiat ding. Amen. Tua hi manin tuni-in ah hauh kum, lawhcin kum, pil kum ci ngiat ding. Sang naupangte na la ziahziah ding hi ve. Pil kum ci ngiat ding. Ka class tukum fail ing cih bang kammal za ngiat lo ding, amen. Tuni tukum ka nasepna pan hong ki-fire hi cih bang za ngiat lo ding. Amen. Tua hi manin ah i kammal tawh pulak ding. Hauh kum, lawhcin kum, pil kum ci ngiat ding. Amen. Khat, nih, thum. Hauh kum, pil kum. Amen. Khat vei lai. Hauh kum, lawhcin kum, pil kum. Khat vei lai. Hauh kum, lawhcin kum, pil kum. Amen. I phat Topa minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Na tu vo leh Topa kammal i lut ma-in ah, teci pan nang nei phot ning mate. Teci pan nang nei phot ning in ah, kum khat sung tawntung Topa adingin ah kipiakkhiatna ah kei kia bek a sem hi lo mate. Gengen nuam kai ve, ka thugen sim hi mah gengen nuam. Bang hang ci leh, oh, Vannu i ci pan mission pai hong ciah ei ci leng, i ngaihsutna khat ah, oh, Vannu Pasian na sem cih dan khat ah kingaihsun e. Hi zenzen lo. I pawlpi ah i sep hi, amen. I pawlpi ah nong khahkhiat uh hi lo maw? Pawlpi min tawh thupha hong pia, khitui naptui tawh nong khahkhiat uh hi ven. Mate. Tua manin kei kia bek sep hi zenzen lo. I khitui sungkhia i sepkhop, i khitui sungkhia a thu ngen a i hun tampi pia a i sepkhopnate hangah Topa in cidam takin kimusak na hi zaw hi. Na mial uh bang kong tun ciang na hoih kei nei ve ua. Kei kia bek hoih khawng nong cihcih khak uh leh ken zong no hoih sa mahmah. Se ve. Ina, takpi ei na hoih mawk uh cei. Ina, hong it hong ngai mahmah kong ve kong ngaih. Pawlpi hi za a it thei mawk le ci-in ah na ngaihsun ing. Bang hang ci leh kum khat sung lian tua i kikhop dan kikhopna bangmah om lo. Ka inn uah ko i ka omna ah kikhopna ka neih uh hang ka lawmte uh tawh ko teng kikhawm in ah la sa khawm, ko mi li mi nga ka tam luat, ka tam sunsun uh ciang lawmteng khempeuh hong kikhawm leh mi 10. Ko teng Pasian phat in ah nuamsa mahmah ahih hang khat veivei ciang i biakinn hong kingai ngaungau ei ve. Khat veivei ciang aw lam in ah diang ziahziah nuam tak ing ei. I lungdam phat deuh ni bang biakinn ah pai ding in ah lam ziahziah ding, ka pawlpi mite tawh Pasian phat khawm ziahziah ding cih a kilunggulh lua. Camp bang nei cih za in ah Topa camp ah khangnopihte na ompih in na lamdang na sem in ci a ka lawmte tawh ko thu na ngetsak e maw. In ah ka om omna ah pawlpi in kingai peuhmah. Pawlpi i cih pen a manphatna om kei leng kitel hi. I pawlpi manpha i sak kei leh themcik khual na zin sin leuteh gospel trip khawng i a ukhaipite khawng na zui ding e maw. Pawlpi manphatna i theih kei a leh va zui sin leng i pawlpi manphatna le i pawlpi sung a nopna Topa nong ompihna kiphawk hi. Tua ahih manin ah hih dan pawlpi sungah i om khak zong hampha hi hang. Hih pawlpi hong phut a, hih pawlpi sungah a om Topa, hih pawlpi sungah a tenden Topa zong phatphat tak hi. Amen. Tua hi ciah i dena choir i sak khong, Topa mah ka phat ciang nuam, mate. Topa mah ka phat ciang nuam. Kum khat sung Egypt ah ka omna uh ah Topa phat mah nuam na sa ngaungau ve ung. Inn ciah le ung zan khua khat veivei ciangah Egypt ah Pasian nasep pen a taktak hileh numei i cih pen nai 9 khit amau vak nawn lo uh ahi cianga. Ahi hang tua pen sikan om inah numei teng pen ni 3 khit ciang vak khia thei lo cih sikan om ahi ve. Ahi hang khat vei zong sikan zui lo hi ngiat. Tua hinah tua ciah zan bang khat veivei ciang zingsang nai 2 nai 3 khawngah inn kicia ahi cianga Topa mah ka phat ciang nuam a ci thei dinga Topa nung koih hi. Inah lampi ah Pasian thu ko va gen inah ni khat a a dan zia i tel dinga gen ding ci leng, zingsang ka thawh uh cianga Lai Siangtho simna nei. Lai Siangtho ka sim khit uh ciang ka thim vua ko numei li hinah ko thu ngen khawm, thu ngen khawm thupha kipia tua khit cianga sang va kah Arabic pau va sin. Arabic pau ka va sin khit uh ciang nai 2 sung Arabic pau sin den inah tua ka man uh cianga themcik khat nai 1 sung khawng personal time cinah ko le ko bek ka lawmte uh ka thim uh tawh om khawm lo e maw, ko kia bek. Lai Siangtho a sim nuamten sim, thu ngen nuamten thu ngen. Ai kei le ka sin uh Arabic pau pen tuni bang zang ding i hiam cia banga a review kik tua dan ko le ko a tua dan a personal time nai 1 sung nei. Tua khit cianga lampi ah pai inah Pasian thu a va gen kai ve ua. Tua inah lampi ah Pasian thu gen a va pai in nitak nai 2 khawnga va pai pen nai kicing sa lo e. Khat vei ciang Topa overtime pia ve khawng bang kici nuam phial e. Bang cileh ni khat a nai 24 sung om hinah tua sungah inn ciah ding khat vei ciang kizo lo e. I sep ding tam lai lua, i gen ding tam lai lua kici. Tua inah lampi ah paipai inah lampi ah ka pai uh ciang khat vei ciang a lum luat un ciang bang hileh amah Muslim gam i cih hang ka paina munte uh ah numeite dik mahmah e. Bang cileh amau Abraham i a sep thupha pen nuntakpih ngiat uh maw. Dik ngiat. Na gim hong mua le hong hopih ding uh ahi ve. Thi niangte na duhna hong lut in ka innah, ka innah hong tawlnga in na khua ul keu, like, banga keusak in cia hong kisam ngiat ahi ve. Tua cia lam paipai, lam paipai. Tua cia numei zong e, khau ko cia cia khangno numei zong inah. Tua cianga i muh ciang Pasian thu va gen. Khat khat ten hong lawm ta pah, hong it, hong ngai pah. Pawlkhat ten lah nang Pasian ei pen kei hih ka upna tawh lungkim mahmah ing cinah hong ki-awlmawh lo un, U Khai tawng in hong ngah cinah hong ki, ei bang hun piak kisa kei inah amau hong awlmawh lo nang kipaisan ziau cinah hun khawng om e. Ahi hanga Topan thupha hong pia inah mi tawh i kimuh ciang gupna thu va gen inah tua cianga innah hong khawl in kikum lai ni ci ei cianga innah a inn va pai a kikup lai cianga pen nai hong cing nawn, nai pen hawmthawh lo ta e. Nai 10 hong tung, haksatna kikum a, a natna uh thu ngetsak. Kuamah a gen ngei lo uh. Muslim ahi uh hanga amah Muslim sikan pen tam peuhmah e. I khut i khe kiduaksak lo ding ci ahi zong. Tua ciang kiteng masiah kuamah tawh lawm kingai thei lo cih khawng ahi zong. Ahi hang amau lawmngaih nei lo kuamah om lo e. Tua ciang a lawmngaih thu teuh nu le pa a gen ngei loh teuh ahi zong. Hong gen cianga pen nai 10 hong cing ta, ciah nading bel lungsim sung khatah om tiuteu inah. Ahi hanga ciah theih om lo e. Bang cileh hih sem ding ngiat a kipai hi ven mate. A gen nop uh a lungtang kitapkhapna uh a gente uh a ngai dinga kipai hi cianga ngai ngeungau. Cia ei zong ei lam pan i gen nop teng ko zong gen zel, Pasian thu mah tawh gen zel, amau zong amau i gen nop teng gen. Tua cianga zan sawt pian ta ei ci ciang zingsang nai 1 kim hong sat ta, amau zong i mut hun ta pian ei cia a inn uh pan paikhia inah ko ciah. I ciah ciang pen pasalte haksat mahmahna khatah, haksat mahmahna gen ding ci leng pen bang hiam cileh pasalte pen kikihta ngiat e. Kikihta ngiat. Hih takah om pasalte pen kihta sam khang e. Hong it, i thuai thei mahmah uh teh lo ai kei. Ahi hang Egypt ah pen pasal i cih nak leh kikhoih ngam lo, zong eye contact kibawl ngam lo e maw. Tua hinah, tua hi cianga Topa hong kem in kici. Topa hong kem in cinah lampai kawmah kamtuam pau tawh ahi zong thu ngen inah. Ahi hang Topa phatphat kai ve vua. Ko kum khat sung bang ka om uh hang ka kiho zah uh sang Pasian ka phat uh hun tamzaw e. Tua bang Luni tawh ahi zong, tua ciang ka lawm dang uh Mangte, hih tak US pan khat le Germany pan khat tawh ko mi li hinah. Kum khat sung ka kithuah uh, ki-it mahmah, kingai mahmah. Ai hang ka ngaihsutsut ciang, ko le ko, kei hi dan hing, nang tua dan, tua dan ka kiho uh sanga Pasian ka phatkhop hun uh tamzaw zen ahi ve. Amen. Topa minthanna hi ta hen. Tua mah angtang kisa ing, hi dan lawm hoih, lawm hoih muh ding cih pen bangzah a manpha cih phawk ka hi uh hiam cih leh, khutzaw khezaw in ah inn tung pana a kikhesuk mipa pen a lawmte hanga a dam hi zen ahi ve. Tua ciang khangnote bang i lawmte nak manphat hi. Lawm hoih neih ding nak manphat. Ka lawmten, ken ka lawmte impact zaw ding mah le, ken ka lawmte khel zaw ding ci-a khat veivei ciang ei le ei kikhem in ah utdanan khong a ki-om thei e. Ai hang a taktakin ci leng, khutzaw khezaw pa bang hangin dam hiam cih leh, a circle, a kithuahpihnate na manpha mahmah hi. Tua ciang na kithuahpih kua hiam, nisim na kihopih a, phone ah na et ai kia leh na kiciamhuihpihpih kua hiam cih khong nak thupi mahmah hi ve. Tua ciang Jesu khephung tun ding, na khe a zawt a, na khut a zawt a leh Jesu khephung tun ding lawm neih huai hi. Bang cih leh, tua ka phawkna hang pen, kei tuni ka lung a kiat ni, ka lawmte a lung na kia lo e. Ei thanem kisa mahmah in ah, khat veivei cianga thanem kisa lua, Topa, kei kizo nawn keng e, ka pau in zong cin kei tuni lawmte zong, mi zong va hopih masak kei ding zong tuni kei kizo keng e i cih hun om ahi ve. Ai hang tua hun cianga ka lawm dang teng thum in ah pai ding ci e. I gen theih zah gen ding ci. Tua hi ciang tua lawm amau i a hih theih zah a sungkhiat uh upna in ah kei zong thahatsak e maw. Tua mah mi khat a thanem hun ciang zong, kei ka thanem loh hun ah zong ka lawmte a thanem hun le a om om ciang zong, i lawmte bangzah a manpha ci kiphawk e maw. Tua hi ciang lawm khawng i cih nu le paten zong i kihopihpih pen kua, a aw ka ngaihngaih kua, ka aw hong ngaingai kua cih khawng thupi mahmah hi ve. Tua hi ciang kei ko zong mission paina ah lawm a manphat zia, kithuahpih kim le pai a manphat zia pen ko na phawk mahmah. In ah nisimin kalsuan zia a tawma gen leng, dena ka gen dana, zingsanga tho, thungen, ki-ap, sangkah, tua ciang Pasian thu va gen. In ah khat veivei pen ei gel theih loh a, inn ciah lo a zong lampi ah ka pai hun uh tampi tak om. In ah inn ciah ding meileng pen amah zingsang nai 1 nai 2 a, amau i ut hun hun a na kikhak e. A kikhak cianga mawtaw pen microbus kici in ah, bus neu kiukiau, mi 11 kitatna khawng a paipai om ahi ve. Tuate ngak le hang i tuah a le kituak thei. A hiang ka ciat nading lampi uh zongah a pai a om kia le kitat nai lo e maw. Tua ciah tua dana ciat nading a om loh hun ciang pen numei li kihi in ah, ko teng bek hi in ah, khat veivei cianga inn ciat nading senpi loh ciang bel i lung bel hong himawh sim pian e maw. Ei bang ci ding, ei koi ah lum ding ci. A hiang pawlpi mite no thungetna hat lua nei ciang ua, zan 11, 12 inn ciat nading nei lo a, ai kei leh zingsang nai 2 nai 3 a inn ciat nading nei lo a, lampi ah ka om uh ciang kisai lopi khawngah nupi khat nin pai ding khawngah gamla a inn ah zong nin pai ding om gige. Tuni ka nin pai ding pen gamla ah pai nuam ing ci in ah, ka inn kimah ui tam lua i cianga tua pen ah gamla ah pai nuam ing ci in ah, a nin pai khawng tawh kituak sese in ah, no teng, no teng bang tu zan pipi a bang hi ci in ah, a inn ah hong puak in lup nading Topa in hong guan ahi ve. Amen. Tua hi ciah Topa in ah i thunget, na thungetnate un haksa sam in ci ei na ci uh leh Topa hoihna nisima a kimu hi zen. Topa hoihna nisima a kisim, na lamdang nisima a kimu. Mi khat in ah gupna thu tuni ah a zak bekbek pen tua pen na lamdang hi khin ta hi ve. Leitungah mi bangzah in Jesu in nang hong it hi, Jesu nang tangin si hi. Jesu i si lo in ah, tua singlamteh lo in ah vantung gam tung thei lo ding hi teh cih gupna thu za lo a mi a tu za tampi nisimin si mate. Tua sungah ni khat in ah mi khat in gupna thu a va zak khak pen ko ngaihsutna hi leh tua pen na lamdang hi khin ta. Hong kidot ciang na lamdang tampi a piangna kici leh piang mah cih ding mah hi mai e mate. Tua lo, bang hang hiam cih leh khatvei u nun kiangah zong gen ing in ah, innkuan khat bang hi leh amau Muslim khauh lua e maw, ka paina uh ah Muslim khauh lua in ah, amau pen hih tua ka gen ding trip lian bang hi leh ka trip khempeuh lak uah haksa penpen khat dingin a um ing. A hang tua mah bangin ah Topa hoihna ka muh penpen mah ding hun zong om ing. En tua hi-in ah trip pai ding ci-in ah ka sum hong kicing lo ahih ciangin ah upna tawh pai ding ci pong maw. Pai nading sum, ka kipat khit nading zong sum om lopi khawng ciah nading ngaihsun lo a upna tawh pai ding ci. Ko kiang pan ah nai 4 bang a kigamla gam khat ah sum om lopi a ka kipat uh leh Topan ka kim ka pam vawh hong kem cing ding na koih in ah mi hong puakpuak in ah tua pan ah papi a dik mahmah khat tawh na kimu. Papi a dik mahmah khat tawh ko kimu in ah tua leh amah dik mahmah i ci a leh kam kihoho e. Ai, theihtheih a leh amah pen bangci ding hi a, numei ka hih ciang vua mate, iplah huai hong sa e maw. Tua na hi zaw e. Hong in hong khol lua in ah hong ho nuam na hi lo. Ahi hangah a inn uh ka tun uh ciangah a zi a tate in hong muak zehzeh uh ciang pan a zi tate tawh kiho lim in ah no bang upna cih hong cih ciangah i lu kituam lo, amau lu kituam bitbet in ah, hih ciah no bang upna hong cih ciangah ko Christian hi ung, ko Jesu Gumpa Topa a sangte hi ung ci-in ah tua pan ah upna thu kigen, gupna thu kigen. Gupna thu gen lian ah leh a pa kitom e maw, no na ciah loh phamawh, ka inn pan paikhia un ci. A tua pen a zi kizo lo e, ciahsak lo e, mawk peuhmah amau koi ah om ding ci. Tua pan ah a innkuan vua a kitot kawm vua bang piang hiam cih leh a zi in ah tua leh ei zah taka amau hangah hih Jesu hangah kitawng ding hi a leh Jesu thu ngai masa ding ci e. Tua ciah ciah ding a cih man ah a zi in ah amau ka mai vua kitawng ahi ve. Ciahsak ding ci, a zi in ciahsak lo ding ci. Tua ciah a zi in tua leh i ciahsak ma a gen nop teng uh ngai masa phot ding ci e. Halleluiah. Tua pan ah ko zong deihdan lian hi ei ci e. In ah Jesu thu i ut bangah ut lua in ah ka Jesu thu hi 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 ci-a va phul tawm kei hi lo e. A zi in ngai phot ding hi hang ci. Tua pan ah ko zong ko i Arabic pau theih teng tawh ka vek vua Pasian thu gen e maw. A innkuan vua a vek vua pau vet lo a tungah pen, aw, Jesu pen Pasian tapa i cih ciang bang leh amau sang zo lo e maw. Ahi hang tua a kitot khit uh ciangah a zi in ei ngaih khit ciang i ut a leh ciahsak ding ci ei ciangah dai khipkhep a Pasian thu ngai gige. Amah bang hi leh ki-upna neisak lua kisa a tal pen amau Muslim ten pen bangah thu a nget uh ciangah a lu uh hi nana, lu hi, tua ciangah liang hi, tua ciang khuk hi, tua khit ciang a nuai-ah kun suksuak in ah a tal uh tawh lei va mat ngiat uh e maw. Ahi hang a ki-umsak phadeuh ten ah a tal uh ahi ciangah nasa takah phek ci e. Tua hi ciah pawlkhat pen amau a tal na bawk liu lo e. Naupangte unicorn ette dan a maw, pawlkhatte bang na bawk liu lo e ve. Tua pen tua inntekpa pen tua dante pawl e. Amah a tal na bawk liu lo in ah tua zah liangah a kibiakna mi sak ngiat khat hi in ah ngai tiuteu in ah ka man uh ciangah ken Jesu thu hih dan za ngei lo ci e. Ken hih dan za ngei lo, tuni tak hong giak un la zingsang ciang kikum kik ning ci. Tua hi ciah ko zong ut lua hi pah hi ve. I mai hong giak nong e, zingsang ciang kikum ni e ci pah. Tua ciangah a zingsang ciang ko thawh ma amah tho in ah zing an hong bawlsak, tua pen hong ciahsak nuam lua hong hawlkhia pah hi maw. Zingsang ko thawh ma a lawmpa bawngnawi bang amah, amau i tua pen gamtawng khat ahi ciangah amah i ngiat i a neih bawngnawi a bawng uh tung pan ci mai ni. No, bang, okay, ka gen nop dan tel keng e. In ah tua bawngnawi ngiat pen aman va satsuah in ah tua ciangah bang duh ding hiam ci-in ah a lim penpen dingah a upmawh teng na bawl in ah zingsang a an hong pia. An na dingah kiging ah leh lawmpan gen masa phot vo, Jesu thu gen masa phot ni, kei tuzan i mu thei lo ci. Halleluiah. Tua ciangah an pen i gilkial simsim e, a zan nitak an kine lo e maw. Tua ciang ei a an ki-en ne. Tua ciangah okay, Pasian thu gen masa phot ni ci-in ah Pasian thu ko zong gen kik, gen kik in ah amah i a san zawh loh bang hiam cih leh Pasian takpi bang dan a si thei hiam? Pasian takpi a si hi leh tua leh tua a sih sung amah Pasian ahihna pan a khawl hi lo maw ci e. Tua amah i a ngaihsutna pen tua e. Tua ciangah ka lawmte khat in ah Pasian takpi pen nang hih zah a mawh a khial a dingah hong sih pen ngaihsun masa phot in ci e maw. Pasian takpi nang a ding hih leitung na hoih tampi na cihte a bawlpa in nang hong it mana hong suak cih ngaihsun phot lecin tua ngaihsun masa sai, tua ngaihsun masa phot in. Tua khit ciang hih na dotna pen dam a hong pai kik ding hi ci e. Ko zong bel a tunga i theology theih teng tawh kipan ding a ci kei e. Ahi hang ka lawmnu in ah tua a cih ciang a lawmpan ngaihsun te ta e. Gamdai taka ngaihsun in ah, Jesu i cih na gen uh lah nungak siangtho pan a suak takpi lai hi a. Bang hang amah sese pen, bang hang Muhammad hi lo mah le, bang hang amah i a dotna pen, bang hang Muhammad pen milian mahmah ahi a leh, tua nungak siangtho pan a suak ding a kici pen bang hang Muhammad hi lo, bang hang Jesu hi sese? Tua hi a leh bang hang tankhiat thei ding i cih pen Jesu hi sese thei i cih dotna lut ziahziah e. Tua pan a ko zong gen semsem ci ni, lut semsem. Nopsung ciang Lai Siangtho mun na theih khempeuh hong lak un la, ka theih ding kilawm khempeuh. Tua ciangin ah ka innkuan un ah Jesu Gumpa sang dingin ka innkuan khempeuh ken gen ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah nisim a i tuah haksatna cih khong, nitak a an nek kha lo cih khong hong kiciahsak in ci cih loh ding bangmah om lo e. Bang hang cih leh ciah un ciang hawlkhia nuam penpen pa in a zing ciang ken Jesu ka nuntakna deih ing ci hi. Amen. Tua ahih manin ah i thungetnate nak vangliat hi ven. Tua i gen ciang i pawlpi i nasep a gah a gen khawm hi hang. Innkuan buppi ah kei ko ka innkuan un ah Jesu sang ding khensat ing cih ding khong pen a baih hi zenzen lo hi. Muslimte a ding a tua cih ding khong a diakdiak a pa uh a cih ding cih khong pen amau ngaihsutna ah pen tua pen tei kha ciah vai lua e. Bang hang cih leh pawlkhat ka lawmnu khat hi a pa bang hi leh amah ka lawmnu kiang uah Jesu thu ka gen ma nangawn uh a amah le amah Jesu a zong khat ahi ve. Ahi hang a mite in bang ci ding hiam ci a a ngaihsutna hang a tua pa in ah kuama kiangah gen ngam lo, a tate kiangah zong Jesu thu a theihna thu gen ngam lo. Ahi zong tua innkuante ciangah a zan a bel ei bel sehnel gamah bangah lum ding nei lo a om ding maw ci a leh a zing ciangah ama gupna ngah nang hi zaw. Amen. Tua in ah ka ngaihsutsut ciangin ah hihte khempeuh a piang thu bel tampi tak om e. Piang na lamdang tampi tak i gen ding khat kikhat tawh ka cih dan a nisim a a kimu hi zen ei ciangah gen ding bel tam lua. In ahi hang hih nante kong gen ciangin i pawlpi in na thungetnate uh vanglian lua hi. I pawlpi in i nasep khopnate Topa i hong muhna ah a nungta pawlpi i hihna pen ken na phawk kai ve. Cina in ah luma tungah ka om laitakin ah siate bang a manphatna uh ka phawk dan, i siate bang banga i loh theih loh dinga Topa in hong musak e maw. Dam lo kai ciangah lupna ah kei lum in ah tua ciang kitho zo lo ei ciangah ka lawmnu khat uh hih Pasian naseppih ko i team ko mi li sungah ahi lo Pasian naseppih dang khat in ah kei ve a inn ah hong pai, an hong muansak kawm ding, kei vuan ngiat na sak nuam ing ci a inn ah hong pai in ah tua hong lut lian ciang hong pai ding pen ka lawmte in gen khol e. Tua i lawmnu hong pai ding hi. Hong pai ding na ut hiam, na phal hiam ci, kei zong a ut a leh paisak ni, paisak ni ci in ah hong pai ding thei khol, kongkhak hong ging in ah bell hong gin lian ciangah siate hong lut dan lian ah ka mitkha bawl e. Ka siate in cinate khong i veh na pawlpi mite uh, na kep na tute uh ka khamuanna uh hong phawksak nuam hi ngei pulpit tung pan zong maw. Tua ka lawmnu hong lut ding ciangah siate hong lut in ah tua ciangah siate in thu ngetsak a tha hong pia kei ding na ken na ngaihsun kai ve. Tua ciangah hong lut uh ciangah ken tua ka lawmnu pen Pasian nasem a nidang a zong ka muhmuh ngei hi mah, ahi hangah i sia hi takah a tu sia teng dana ken na bawl e. Tua ciang it bawl lua, ngaih bawl lua. Hong pai in ka lupna ah thu ngetsak in ci in ah siate manphatna na phawk mahmah kai ve. Tua ciangah i siate zong cina mare kha cina ahi zong pumpi cina khawng ahi zong i om ciangah nung ve uh pen na tute uh ka lung uh na muang mahmah hi mate. Ka gei uah nong om lo uh ciang hong kiphawk hi. Nong thupha piakna uh hong kingai mahmah hi. Ci zong a gen nuam phapha hi lai ing e. Ina tua hi na a dang na theih nop uh tampite a om a leh mimal in a ut zahzah kidong thei hi. Ahi hang security hanga tampi tak man i lak nuam phial zong mel kilak thei tuan lo ei cianga khatvei ciang bang ken lah man om kei ci e maw. Bang ci leh hong lak leng zong a pumpi bek kimu ding ei cianga. Ina tua ei cianga mimal in a kidong le hang ut dan zong kilak thei e, na muh nop uh om a leh bang tua na lawm na cih pen a mel bang dan hiam na cih uh a leh zong mimal a hong pai in a ken hong lak thei e. Bang ci leh hih dan a live en a i hih ciang a pen a mel hong kiduak en a hi leh thu a piang ngei om e maw? Ei ngaihsut dan mah a nidang a mite na aw bangmah ci ken ci ei, hih pen i pawlpi hi lel ei. Ei live lah khah ciangciang bangmah ci ken ci ei ci a min zong na ngaihsun e. Tua pan a mi pawlkhat pen a nu le pan a thei lo ding pi na thei. Ai kia le pawlkhatte in a min na gen ai zong thu le la tampi tak na om ai ciang a tua hang a mel zong kilak thei zong kilak, kilak nong kong lak nom phial hang kilak thei lo tampi om. Tua zawh ciang min khawng ai zong ka paina munte uh pen tua tak a pai ka ci ciang a a min kigen khol lo e. Bang hang ci leh ko nisim a bang dan pai ka hi uh hiam ci hong gen le hang ko i nungah nasem tampi tak i a safety pen na thih ai ciang a tua hang a bangmah kigen lo ai ciang a mimal in dotnop om teng dung un. Ong mahmah ing, hun ong ka neih laitak hi. Tua hi ciang a mimal ang dong ngiat un maw, na tel lo uh ai kia le gen tua na gen nu lian thang ah kaih ciang a a mel mu nuam ing i ci a le mimal ang dong leu cin a mel en khawm ding hi ve. Ken a vek a man om khin hi ven lawmte a. Tua cia phone sungah dim phitphet ai ciang a mimal a kidong le hang kilak thei hi. A munte zong a mun a mual kigen thei maw? Tua ciang a a hang khat le khat ah kigen thei. Pawlpi a hi dan a lah ding a hong sinpi lo hi ciang a. In tua hi na genop tampi om in ahi zongin Pasian kammal ah lut ni. In ka gen kawmkawm in a zong bel ka phawk a om a le hong kum khat sung ai ciang hong lut bangbang spontaneous takin a hong gengen lel ni ngei maw? Na ngaihsiamsak un cih zong gen nuam ing. Ai hang a tua hun ding ka kigen ciang bang ngaihsun ka hiam cih leh pawlpi ah hi dan a hun ngah masakna ai ciang a maw? Nidang ciang khawng kipiak theih ding a le cin a hun zat siam ni ngei ci khat kei le kei kigen e. Ai ciang a hong no teng mah ang tel siam hi zaw hi ngei. Tua hi na thubulphuh ding ngaihsunsun Topa a Lai Siangtho pen thungetna paipai i cia thungetna pana Topan pia khin sa e. Ai thubulphuh ding ngaihsunsun ina bang thubulphuh ding hia le ci ngaihsunsun ina Topa na tukum ina amah a lunggulh ngaungau pawlpi i hih nading cih ka sungah Topa hong luang ei cia thubulphuh ding ina Topa a lunggulh ngaungau nuntakna ci ina thulu hong koih ing. Ai hang ina a kawmkal ah bel gennop tampi om in cin ahi zongin ka gennop bulpi ah ahi a le hong summarize khol leng mate a tawpna ding dan ina hong gen khol leng. Pawlkhat tena a tawpna pan hun pan leng a ngaiten zak nop sa ceh cia maw? A tawpna pan pan ding ci leng Jesu Topa a lunggulh vanvan a lunggulh ngaungau pawlpi mimal kim i hih ding Topan tukum deih hi. Amen. Tua ahih manin ah thubulphuh lian ahi lo thubulphuh i a tungah Late nambat 84 tang 10na simkhawm ni. Okay. Simkhawm ni maw, simkhawm ngeingai ni maw? Kong liahna. Kiliah maw? Okay. Okay. Khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh mundangah ni 1000 om sangin nangma huang sungah ni khat om hoihzaw hi. Gitlohna inn sungah ka ten sangin ka Pasian innkung cingpa ka hi nuamzaw hi. Amen. David in ah hih Lai Siangtho a at in ah Pasian omna mun bangzah a lunggulh hiam cih ngaihsun khawm le hang ut ing. David pen i theihna ah kumpite lakah tuni ciang dong amah bang kumpi om nai lo. Mipihte in zong a it ngiat, a zahtak ngiat kumpi. Tua hi-in ah, tua laitak hi-in ah David in ka Pasian inn kong cingpa, mundangah ni 1000, mundang i cih pen ama adinga kumpi ahih cianga mun nuam tuamtuam, a utna na a pai thei kumpi khat ahi ve, kumpi hi ven. Ei kumpi hi lo zong i utna na a pai nuam hi ve ang mate. Tua hi ciah amah kumpi, a utna na ah a nuam penpen i cih lakah zong a pai thei khat ahi ve. A kia le a duh penpen, a deih penpen puan a silh thei khat. Tua ei nuntak nuam hang i cih tua a teh theih ding hi lo e. Israel gambup a uk khat in ah tua khempeuh i neihsa, Israel gambup i amau i a neihsa khempeuh tawh a hauhna nopna khempeuh a zekpa in bang ut ci? Mun dangah ni tul dang tampi tak ka om sang ka Pasian inn kongcingpa ka hih ding ut zaw ing na ci geu hi. Pasian a lunggulh vanvan zia. Ei i nuntakna kingaihsun lehang nuntak nuam pian, i taten i thu mang pian leh tate tawh kithuah nuam in Pasian bang kilunggulh man lo zuzen a om kha thei hi hang. Ahi zongin tukum in ah David sun nget ni. Pasian lungtang a tuak mipa ci in ah, Pasian lungtang a tuak minu ci Topa in tua a hong tama nget nadingin ah, tua a hong ciapteh nget nadingin ah Jesu hih dan a i lunggulh mateng tua dan a hong kiciamteh thei lo ding hi. I Lai Siangtho bulphuh tukum a dingah i Lai Siangtho bulphuh enkhawm lehang tua thungetna munah bang ko a tang a tang a na sim kai ve ua. Enkhawm lehang vasate nangawn in ah Pasian biakinn mun ah mun na nei. Ahi zongin a dang khat ah bang na kici lai hiam cih leh, phialphate maw? Ok. Phialphiate. Phialphiate in ah a butom nading uh zong nei ci hi ven maw? A butom nading uh nei ci. Tua thungetna ah ang kigen ka thangah mah pen bang hiam, kong homsot nop bang hiam cih leh, i taten koi ah butom ka hiam cih thei ngiat ding. Na butomna mun pen na taten koi ci-in ciamteh hiam? Gentehna in ah tu-in ah hong pai vat in ah hi leng na tate kiangah na nun a lungkham ciang bang sem hiam ci leng bang gen tam? Tua i taten na pa in a lungkham hunin, sum a kisap penpen hunin, ahih kei leh na thuman loh hunin bang sem hiam? Ci-in ah tua i naupangte khat kiangah hong pai in hong dong hi leng i taten bang gen ding hiam cih tua ngaihsun lehang a ut kai ve. Bang cih leh Pasian i omna, Pasian i ompihna ahi ding zah a i lunggulh loh teh i taten zong i butomna hong mu pah uh. Zu le sa i bu i tom a leh, amau ka nu le ka pan hih takah bu tom ei na ci ding ahi ve. I nu le i pan zong khangnote bangmah na sep, i sep loh ciang ka tate butomna koi ah hiam cih nu le paten hong ngen hi. Nu le pate bek taten a ki-en hi zenzen lopi. Khangnote biakinn paipai hi ve hang. I nu le i paten zong ka tate koi ah butom hiam ci-a hong et kawm mah vua en zong i nu le i pa kiangah nu aw pa aw ka butomna hih mun hi ci-a i gen theih dinga bang dana gamta i hiam? I butomna i phone ah maw leh, game kimawlna ah maw leh, ahih kei leh nu le pa dinga zu le sa, sum le pai, hauhna bekbek gengen, sum le pai bekbek gengen i ciangah i tate a tawpna ah bang suakta? Aw, ka khantoh ding bang sum le pai ka neih a leh kei a khangto ci. Hi zenzen lo. David bangah Pasian a lunggulh vanvan nuntakna i neih masiah khantohna manah kikhangto ngei lo ding. Tukumin Pasian maipha i cihcih sam hang, tua maipha i zonpa i lunggulh kei leh bangci tua maipha ngah ding? Tua cianga David in ama thanemna kitel lua, Jesu bangzah a ka nuntakna kisam ka hiam? Ka naseppih, keima nasem hih takah om mite in zong koi ah butom ka hiam cih hong theih nadingin ci-in David in ah Jesu omna, Pasian omna munah lunggulh ngaungau, ka kumpi lukhu sang zong Pasian inn kongcing ding nangawnah kizo zaw ing ci hi. Tua na ngaihsut theih nadingin ah ka phawk thu ah bang hiam cih leh, ken bangzah Pasian kisam ka hiam cih i tel masiah Pasian pen kilunggulh thei lo cih khat phawk ing. Kei bangzah a thanem ka hiam cih i thanem pen a poi hi lo e. Ahih kei leh bangmah i theih loh pen a poi hi lo. Ahi hang bangzah a thu thei lo ka hiam, ahih kei leh bangzah a thanem ka hiam cih i theih loh pen a poi ve. Ka thanemna zah ciang hi ciang hi ei, ahih kei leh ka sep theih lohna zah ciang hi ciang hi ei cih i theih loh pen poi mahmah. Bang hang cih leh Pasian, kei hih zah a thanem ing ei, Jesu loin a nungta thei lo ding zahin thanem ing ei ci-a kithei lo i cianga Pasian i lunggulh zah dinga kilunggulh thei lo e thu um mite in. Jesu loin nuntakna a manphatna om kei ei cih Bangzah a i thanem lam kitel lo i ciangah tua a thahat Jesu pen i lunggulh ding zah a kilunggulh thei lo. I innkuan sungah Pasian in bang hang na hong sem thei lo. Pasian i kisap lam thei inah bangzah a kisam ka hiam cih thei lo i ciangah i lunggulh ding zah a kilunggulh lo hi. Ahi zongin tuni inah Topa lunggulh ngaungau ngiat ni. Tua lo inah i innkuan nuntak zia piang ngei lo ding hi. Biakinn i tate paipihpih ding e. I taten tuni inah ka pu in, ahih kei leh ka pi in, ka nu le ka pa in ka thuman loh ciang nangawn in Pasian khephung hong tun hi, hong cih theih dingin nu le pate nuntak sawm ngiat ding hi hang. Mi in ka nu le ka pa a gensiat ciang, ka nu le ka pa Jesu khephung tung hi, ci-a i tate in tu kum inah i nuntak zia hong muh nading inah i butomna pen mansak ngiat ding hi hang. Jesu khephungah butom ngiat ni. Pasian omna munah butom ngiat ding hi hang. Khangnote zong i phone-te kawngah butom kei ni. Kum khat sung phone lo a nuntak zong nop mahmah hi e. Ka takpi. Bang cih leh i phone-ah tua dan-a bu i tom ciangah i kim i pamah Pasian i kisapna bek hi lo, mi kisapna nangawn kimu lo e. En Pasian i kisapna pen a thupi mahmah hi ve maw? A tua lo zong i nu le i pan bang kisam a, i lawm le i gual a, i kim i pam a ten bang kisam hiam ci kimu lo e. Tua ciah bu i tomna pen Pasian omna hisak ngiat ding. Bang cih leh Topa Jesu pen leitungah hong pai inah amah a lunggulh vanvan ngiat leh a kikhel nuam mite a khel dingah Jesu hong pai ve. Khel a ut ngiat, a kikhel nuam ngiat. Tu nu le paten tuni a kipan inah, okay, ka taten tua dan kidotna dong kidong takpi leh Jesu khephung a tung nu le pa hi nuam ing ei. Ka tate theihna ah Jesu a lunggulh vanvan nu le pa hi nuam ing ei cin tuni a khensat bang hi leng kikhel nopna lungsim hong ngom pan ding ahi ve. Tua lo a hih ci i lungkim a leh i tate muhna ah, ahih kei leh i nu le i pa muhna ah khangnote zong a kikhel thei lo nuntakna Jesu in tuate a en dinga Jesu pen hong pai hi lo inah amah kikhel nuam in kikhel zo lo a a thanem mite a khel dinga Jesu hong pai hi. Tua pen bang a kimu thei hiam cih leh Jesu inah na lamdang tampi hong sem, leitungah hong vak inah na lamdang tampi sem, mi tampi tak na zong khel. Tua sungah theikung a samsiatna tua tungtawn inah themcik khat bang hang kikhel nopna lungsim neih huai, tuni kei kikhel ning ei cih lungsim bang hang neih huai cih kikum khawm lai ni. Mark a lian 11 a neu 12na pan sim khawm ni. Inah kei tuni kikhel ning ei i cih masiah kuaman nang a na hong khel lo ding hi. Gentehna inah weight short nuam bang hi leng ci ni maw, na weight khang nawn kei uh khawng kici ci ei cianga weight short nuam bang hi leng tuni inah ka an nek khiam ning ei ka cih kei a leh tua khensatna ka neih masiah pen kuaman hei nang na an nek khol lo hong kici hi zenzen lo e. Aina, ahih kei leh gym va pai o ci a naupangte ka zakna a khangnote pen tu sung teng pen gym a pai zetzet a nu hi ven maw, a thau bang hoih kei inah. Tua hinah a hoih lote na kisawng kei vo guai, pai ni, pai ni. Tua hinah a pai ding uh pen, tuni gentehna inah tuni a lawmte na gym pai ding gen ahi ve. Pai ning ei ci a tua a pai lo lai a pai dinga a khensat pen kikhel nopna lungsim hi. Aina, tua hi cianga kikhel nuam ngiat ding. Mark a lian 11 a neu 13 pan sim le hang. Ken hong sim zo ning ei maw. A teh a no theikung khat galmu ahih manin a gah khak leh ci-in a lo dingin a va pai hi. Jesu va pai hi. Theimin hun hi lo ahih manin a phung a tun ciangin a teh sim loh bangmah na om lo hi. Tua ciangin theikung kiangah, nang tung panin kuamah in Nang tung panin kuamah in theigah loin ne nawn kei ta hen, a ci hi. Hih thu a nungzuite in a za uh hi. Bang hang Jesu in hih theikung pen, hih mun bel tamveipi kigen kha inteh, ahi zongin tua hun zat nadingin thu ka nget ciang bang hang hong suak hiam cih leh, Topan kei gah hun lo hi cih dana lungsim i neih. Jesu i a suai nam hi lo e. Deihdan len hi lo ci mai ni. Jesu in amah i a sepnop, amah i a maipha a piaknop ci ni. Thupha hong piaknop a amah na a sepnopna mun bang hiam cih leh, a kikhel thei lungtang, khelnopna lungtang a nei mi tungah Topa na sem ahi ve. Tuate tungah Topa na sem nuam ngaungau. Theikung in kei ka gah hun lo, kei a ngeina hing, hih ci ding mah hing, ka neu tung pan a hih ci hing. Tua ci ahih cianga Jesu in ah nang tung pan gah kin ne ngei nawn nget kei ta hen ci. Tunin tua hamsiatna tawh kipelh sawm ding nget ding hi hang. Kei gah hun hi lo hi ci lo ding. I pawlpi adingin Ezekiel 47na sung a kisimna ah, Ezekiel 47 a neu 42na sung en leng, tua munah bang na ci hiam cih leh, nuntakna tui tua a luang, biakinn pana a luang tui, tua tui in ah, tua tui a luanna munah a pangte ah singkung om hi ci. Tua singkung pen khasim in a gah ci. Halleluiah. Khasim in a gah. A tehte zatui a kizang. Amen. Tua ciang khasim a gah cih pen kei tu laitak ka gah hun hi lo cih om lo e. Tu laitak kei ka kikhel hun hi lo cih om lo. Na gah hong kizon a leh gah a nek ding om ngiat ding a Topan hong deih hi ve. Khel ding Topan mu den. Topan hong sap a leh, Topan hong teel a leh hong um khongsak ngei lo. Tuni a na omdan tawh maikal ciang na omdan kibang lo ding. Tua pen Jesu sungah i nuntak a leh Topan, bang a leh Mangpau gen pak leh, pawlkhat in ah hih America bang kizang mun hiam cih leh, I wanna have a stable life hi ngiat. A stable life. Tua pen Lai Siangtho tawh kilehbulh ahi ve. Jesu mahmah zong en leng a nuntakna sungah bang hun a stable zenzen. A suah a kipan galtai hi lo maw. Tua pan, tua munah pai in ci, Joseph le Mary sawl, va pai. Okay, tun tua Egypt ah va pai un ci, Egypt ah va pai. Tua khit ciang Egypt pan ciahkhia un, Herod sita ci, ciahkhia. Jesu tawh i nuntak a leh, amah sawng hawng mahmah lele, bang hang cih leh, a khel nuam ngiat Jesu e, amah hong khelkhel in amah tawh a kisun ding a hong bawlbawl nuam ngiat Jesu. Tua ciang kikhel nuam ngiat ding. I innkuan a tukum tate aw, kikhel ding hi hang ci ding e nu le paten. Naupangte nak it huai theih lua, nak it huai theih lua hi ven. Ahi hang nu le pate lungkim meimai i ciang a naupangte zong om meimai e. Takpi naupangte en leng maw, khat siat uh ahi hi. Naupangte mawk om meimai e. Bang hang nu le pate om meimai hi ve hang. Sorry, meimai bang ci khawm liang ing na. I pawlpi ah hinsuak ngiat ding hi ve. A om meimai, a om hithiat thei lungtang in Jesu lunggulh thei lo. Hih Jesu leitung ah hong pai lai in ah, lamdang, na lamdang a piaknate en leh, gentehna in ah, siluang natna nei nu. A om khong dingah i ummawh hia? A om hithiat dingah i ummawhna. Jesu khel ding mi i cih pen om khong lo e. Kei va pai ning ei. Ka si a le zong va si ning ei. A om khong lo nuntak nading a kisam ahi ve. Lungsim khong hi hithiatsak ding i cih pen Pasian sungah lungmuan ding hi na. Tua i nuntakna a ci ni tawh a lungkim dingah a om hithiat ding hi lo e. Topa hih sang ka theih ka innkuan uh a Topa tawh ka kinai zawk mateng uh. Tukum peuhmah ka taten pulpit tungah teci a pang mateng ci-in ah nu le pan vision nei zen leng hih pulpit ah naupangten teci pang a hong kah ziahziah ding uh ahi ve. biakinn gamdaisak nuam lo hi leh nu le pa kiko un. Tate zong no na kiko a leh tate in kiko ding ahi ve. Khangnote ei a kiko in a nu le pa a kiko nai kei a leh kiko ko ding e. A sawtna ciang ka tapa kikohna nial zo nawn keng e. Ka tapa ka tanu in ah Pasian tawh kopa hong lai lian uh bel zo keng ei ci a, nu le pa in ah hih pulpit tungah zong teci a pang thei lua hi. Nu le pa ka cihcih hang khangnote zong a mang, khangnote zong a peng hi tuan lo. Pawlpi ading i hin nading, mimal kim i hin nading cih pen mi kim in tavuan i neih ciat hi. A kikhel thei lungtang i neih nak leh i pawlpi in kilamdang ding hi. I innkuan sung kilamdang ding hi. A kilamdang kei a leh lungkim kei ni. Ning ding e. A ning thei lungtang neih sawm ding. Hih cih ning lo ta ing, kibang den kei innkuan ah. Ning thei ding. Lungkim, a lungkim, lungkim lo thei ding ci ding maw? Lungkim lo a om thei ding. Telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua ciangin tuni ka hun zat ding thungetna bang ci ka hiam cih leh, Topa aw, ka pawlpi sung uah lungkim lohna tua ciang tawh ka lungkim nawn kei e. Tuni ka kikhel loh phamawh ei cih theihna lungtang mimal kim tungah hong guan in ci hi. Tuni pan kipat kul hi, zing ciang ci lo ding hi hang. Kei tua ka ci ni tawh lungkim keng ei cih pen tu mahmah in zong na lungsim sungah na ngaihsun in. Ka tate ka pattat zia, ka butomna koi hiam, ka heh ciang kei koi ah butom, ka tate in thu hong man loh ciang ken koi ah butom. Tun zong i ngaihsun le hang a kikhel nuam tek dingin hong lamen ing. A kikhel ding nuntakna in kisikna lungsim zong i neih kul hi. Kisik pahpah thei lungtang. David pen bang hanga Pasian lungtang tuak kici se hiam cih leh, he is quick to repent. David pen amah a khelh lam a kiphawk a, kikhel nading a kimuh sima a lungsim khempeuh tawh Pasian kiangah kisik a na tai pahpah hi ve. Tua hanga David in ah a lungsim kitama Jesu khephung, Pasian khephung tunna i a manphatna a man na thei. Tua ciangah Late number 51, 16na sim lai ni. Late number, ken hong sim ning ei maw. Late number 51, a neu 16 pan 19. Bang hang hiam cih leh ganhing tawh biakna na deih kei hi. Meihal biakna nang hong pia ta leng zong nang na lungdam kei hi, na lungdam kei ding hi. Pasian santheih biakna pen lungsim kitamzan ahi hi. Pasian aw, a kitamzan, a kisik lungsim na simmawh kei ding hi. Na lungkimna pha tawh Zion tungah a pha bawl inla, Jerusalem kulhpite ciang kik in. Tua ciangin biakpiakna man meihal biakna le meihal biakpiakna bupah na lungkim dinga, na biakna tau tungah bawngtalte hong kipia ding hi. Tang 17na ah bang na ci hiam cih leh, Pasian santheih biakna pen lungsim kitamzan ahi hi. Pasian santheih biakna pen lungsim kitamzan ahi hi. Peter pen nungzuite sungah banga interesting mahmah khat ahi ve maw. Amah ngaihsun le hang Peter pen interesting peuhmah hi. Nungzui 12 om inah, ahi hanga Jesu in Peter ciangah pen ama vai ahih nak leh thum vei ta khawng gen kul sese hi Peter. Ei tawh kibang i sa hia guai. Ak a khuan a thum vei. Peter aw, nong it hiam ci leh zong thum vei. Amah zong tua hi i lawmpa pen ci lehang, ama i nuntakna hih dan a ngaihsun limlim in en limlim lehang, ahi saisai ngiat. Ai kia le a om khong thei lo ngiat ahi ve. Tua cianga Jesu in amah pen nakpi taka na target e. Om khong thei lo, kikhel nuam hi ngiat. Ahi zong Peter nuntakna ka ngaihsut ciangin zong Judas nuntak, Judas Iscariot a nuntakna zong ka ngaihsun kha hi. Bang hanga a kitamzan lungsim pen Pasian mai-ah biakpiakna man le ama san theih ci leng, Peter le Judas a mawhna uh ngaihsun leng khat veivei ciang zei kikoih hoih taka en le hang maw? Peter i a sepna pen yaset zaw e, lungtang nat uai zaw. Bang hang cileh Judas in Jesu kamciam zenzen lopi, ken hong nial kei, ken hong nial kei ning, hong sihpih ning, na sihna munah si ning ci-a Judas in Jesu kamciam zenzen lopi. Peter hi ven a kamciam. Eh, nang si bawng lo e, kei nang tawh omkhawm ding. Peter hi ven a kammal tawh a kiciam. Ahi hang a nung hek kik ciang en i ngaihsutna ah Judah pen mawhsak mahmah e. Ahi hang ngaihsun le hang i mihing nuntakna ah lawm khat nei ding inah, lawm nih nei ding. La lawm khat inah cikmah ciang nusia kei ning ei ci, na haksatna na tuah laitaka nusia kei ning, kamciam kipia kei, na sihna munah si ning ci kei, khat in hong ci lo. Ahi hang a hun ciang a nih uh a hong nusia hileh kua a taktakin kua i lungtang na zaw ding hiam cihleh hong kamciam penpen ah a kina zaw e. Nang hizah a kei hong kamciam, hizah a ei kithuah, ki-it kei, kingai kei, nang kei hong kamciam ci, hong kamciam pelh ci-a Peter i gamtat a taktakin en leng Judah ah tawh ngaihsun leng kei bang a mawhna hi lana teh ding bang hi leng Peter ah ken gol sa lua e. Bang hang cileh Jesu kamciam kei hi ve na man. Ken nang nusia ngei kei ning ei ci kei. A tawptawp ah nial veve ai na. Ahi zongin bang hangin Peter pen Jesu tawh a tawpna hong kinai mahmah hiam cihleh a kisik thei lungtang nei hi. A kisik thei lungtang a nei mi, a khelnop mi. Judah inah amah zong khial kisa hi ve. Jesu a zuak khit ciang bang ci, va pai kik inah hih teng na sum uh la kik un ci hi ve. Sem e. Ahi zong amah kisikna man nei lo. Jesu khephung na tung lo. Kikhelna na nei lo. Peter a pen bang Jesu tawh mit ki-en ngiat ahi ve mah. Tua hi cianga a nuntak, i thu upna nuntakna sung nangawnah Peter pen tuni ciang dong i gengen a om. Mihing i cih pen i kisik mateng kikhelna man om ngiat lo. Kisikna i cih pen a taktakah pawlkhat ten kahna sa e. Siate zong tamveipi hong gen kha om in cin, ahi zong khatvei gen kik nuam lai ing. Kisikna i cih pen kikhelna e. Tua hangah hi tegel kikhen thei lo. I kikhel, i kisik takpi a le nuntakna i kikhel ngiat kul. Gentehna na nu le pa tungah mawh kei, nu le pa tungah kamkhauh pau kei i ca kisik. I kisik a le bang a piang kul, i nu le i pa i ho dan in kidang kul ahi na. Tua hi cianga a kisik lungtang, a nei thei lo lungtang pen kikhel thei lo e. A kikhel thei lo lungtang in lah Jesu i laihna, Jesu i lawnna ngah thei lo e. Tua hi cianga maipha muh ding haksa hi pah hi ve. Tua ciang kisik pahpah ding, i innkuan a Topa tua hih tuni nang lungtang dan zia ka neih loh khak uh cih ahi phial zong a kisik thei pahpah lungtang neih sawm ngiat ding. Kiphatsak, i kiphatsak loh cianga, kei tua pen bel kei man pian i ngei cinah i kikhel loh cianga Judah tawh kibang hi ve. Late nambat 1na sungah mimawhte pen midikte i uang sungah lut thei lo ci hi ven maw? Peter pen mimawh lo maw leh ci leng mawh mahmah ahi zongin midik uang sungah na lut thei. Judah pen mimawh maw ci leh amah zong a mawhna a kibang mah ahi zongin midikte uang sungah na lut thei lo. Tua ciah kisik ngiat ding, kisik Pasian mai-ah Topa khial ing ei. Topa ka tate ka makaih dan khial ing ei. Ka nu le ka pa ka hopih dan zia khial ing ei. Ka pawlpi makaih dan zia ka lungtang neih lungtang man kei ei. Kei a ding bek ngaihsun lua ing ei ci ei phial zong. A kisik thei lungtang i neih a leh kikhel hong baih ding a, a kikhel nuam nuntakna i neih nak leh Jesu in lawng nuam hi ngiat hi. Jesu khephung bang hang mundang tawh kibang lo ci-in ah la a sa thei i hi hiam? I lungsim ngaihsutna, i puakdan zia, i hihna, i mihing nuntak hihna mahmah Pasian i khialhna i ngah kei a leh mundang tawh a kibang mah hi lo maw leh? Kikhawm a i pai hang, Topa na omna, na khephung ka tun ciang mundang bangmah tawh teh thei keng ci-in ah la a sa i hi a leh bang kidang hiam? Ngaihsun ni. Worship ten worship makaih in ah mawksat mai lo ding e. Topa phat mah nuam, Topa ka phat ciang mah nuam a cih a leh ngaihsun ding. Topa ka phat ciang mah nuam ka sa hiam? Topa na omna, na khephung mundang bangmah tawh teh thei kei ci a leh bang kidang, bang hang mundang tawh teh thei lo, bang kikhelna om a, bang na nuntakna ah effect om cih ngaihsun lehang, a om kei a leh i zot dan na man lo kha thei hi. Bang hang cih leh Jesu khephung zuana a kibangsa a ciah Lai Siangtho sungah khat beek om ngei lo hi. Lai Siangtho pen tuni ciang dong i nuntakpih ahih manin Lai Siangtho en lehang, Jesu khephung zuan napi, Jesu tawh kimun napi a kibangsa a ciah om lo ahih leh, ei bang hang Jesu tawh kimu ci-in Pasian phatna phat in ah a kibangsa ei in i tek pan ciah khe den. Ahih kei leh i innkhan sungah e, thu ngen, Pasian tawh kiho ci kei in ah, a hang mi i hopih dan lah kidang tuan lo. I tate i tai dan lah kidang tuan lo. Nu le pa i ho dan lah kidang tuan lo. Banga a kidangna, bang hang mundang tawh entehpih loh ding a ngaihsun thei? Tua ding a mundang tawh a kibang lo a khelna i ngah kul ahi ve. Ka tawpna dingin ah ka gengen kong ciah a kipan a kigen tangthu khat vei hong gen nuam lai ing. Egypt ah thupiang tangthu, Mukattam thu. Bang hang cih leh Mukattam thu ka gen ciang ken ka tuam thangah pen bang hiam cih leh tua kong gen ding tangthu pen a nu le a pa uh, tua thupiang hanga nu le pa lungtang neih le nu le pa i Pasian a lunggulh uh, a butomna uh a gen nuam hing. Egypt ah Islam in Egypt hong uk teh Muslim lo khempeuh na ut bang ua freedom of religion, biakna ut dan nei thei. Ahi hang tax pen Christian te ahi a leh 15% bang a tamzaw na khan uh ahi ve. Tua pana Christian tampi, tampite kum khat nungta thei liamliam, kum nih hong cingto, kumpi tungah leiba hong nei ta, bang hang cih leh tax pia zo lo hi ta. Tua cianga leiba hanga, a leiba uh a tam luat ciang Islam galkapte inn ah pai in ah, na leiba tam lua ta hi. Na ut a leh amau a na sawl ci om lo hi cianga, na ut a leh Islam sung lut in. Tua na leiba teng khempeuh kiphiat ding hi. Bang hang cih leh Islam na lut ma a leiba ahi cianga hih leiba teng kiphiat ding. Christian na suah lai, Christian na piang laitaka leiba i cih khempeuh kiphiat ding. Ahi hang Islam na suah a leh nuntakna thakah nungta na hih cianga tua pen hong kiciaptehsak lo ding ci. Tua ciang tampi, tampi tak pen bang na piang hiam cih leh Islam na suak ziahziah uh, bang hang a ut lua maw leh, hi lo, i tuan lo hi. Nuntakna haksa lua. Ei, i gen theih ding dan mah dawngna na nei uh hi ve. Nuntakna haksa lua. Tua hi cianga amau zong Islam ah na lut uh. A tate uh tawh na lut uh. A tate a neu pan bang piang ta, Quran na sin uh. Jesu pen Pasian tapa hi lo hi cih a kipan, Jesu pen singlamteh tungah si lo hi cih a kipan, key point teng lian pen na khel ahi ve. Tua thei uh ahih cianga tampi tak kizo lo e. Jesu sihna hi kei hong suaktasak cih a thei tampi tak na kizo lo. Ahi zong kum tampi hong pai toh teh hih law pen hong om lai ahih cianga leiba pen hong tam tektek. Mi tampi tak Islam suak ziahziah, a hon a hon a suak ziahziah. Tua pana mihau teng kikum, Christian mihau teng kikum ina community khat nei ni. I thupi i sanggam teng Lai Siangtho bangin nungta ni. I neih i sum le pai pen i sanggam teng tawh zangkhawm ni cina. Amau tua Islam a suak nuam lo a haksatna a thuak tantan thu um mi pawlkhat pen amau community khat ah ngumkhawm uh, mun khat ah ngumkhawm uh ahi ve. Tua ngumkhawm uh cianga kum nih kum thum hong senpi a kum lina cianga tua a hau i cihte zong pen amau zong sum nei nawn lo. A huh nop uh mite mah tawh niya kikima ngomta i cianga a vekpi vawh kawma a hau zawm nawn lo. Leiba a nei vive hita. Hih community Mukattam pen a taktaka Pasian nasepna lamdang mahmahna hinah. Ahi zonga bang om hiam cihleh, tun mi tampi tak Egypt ah a om mi tampi a tamzaw in tua Mukattam thu thei ngiat lo. Bang hang thei ngiat lo hiam cihleh, khatvei ko taxi tawh hehpihna tawh nin a omna hong lahsak vong maw. Khatvei taxi tawh ko hih tua mual na pai kei ve ua. Ka pai uh cianga taxi hawlpa ut nawn lo e. Hih tak hih khengah bangmah om kenteh ci e. Bang hang cihleh tua mandana amah Mukattam lutna lian pana nin paihna na zang e, government in. Nin khempeuh tua Mukattam biakinn a tun ma lian eka khempeuh ah nin kipai zihziah. Lampi khempeuh ah nin a nam e. Nak nam siat lua. Nin bekbek lampi ah a dim. Bang hang hiam cihleh amau mi a tua mual limlim government in a muh ding uh ut lo. Tua cianga Mukattam cih a kilut liana kipan recycle place kicina. Amau bang Arabic pau a cileng Zabaleen maw, trash ci ngiat, tua a kiciamteh mun. Bang hang cileh a biakinn mun i tun ma dong a veka nin. A veka nin paihna muna na koih uh government in. Tua ciang mi paipih ta leng zong, hih khit a bel bangmah om ken ci ci ciang mi ciah kik e. Tua biakinn om cih thei. Ahi hang pai le hang bangmah om nawn kenteh cih zah ding donga government in na bawl e. Tua hinah hih Mukattam tua thu um mite kikaihkhopna munah bang piang hiam cihleh, amau nu le pate Pasian Jesu nial nuam ngiat lo, Islam suak nuam ngiat lo a amau khensatna hong nei uh teh, a tawptawpah kum tam lo ta, leiba hong tam lo ta i cianga a ban a bana Islam galkapte pen zan tangpi khong a pai inah nih le thum khong tel kiau inah mi loh theihtheih dinga na bawl sesese uh ahi ve. Hang a tawptawpah thu hong om inah nu le pa teng khempeuh tun lak kul ta cih hong om. Tua a om ciang amau tua nu le pa a om a makai om sunsun teng inah ei bang cih ding cin kikum ta uh. Kum li kum nga sung leiba tawh i kidimna hanga i tate pilna i sinsak ding nangawn sinsak zo lo hanga, neih le lam ci leng lah i nusiat ding om lo a, tua le ei Christian suak ding maw leh ci. Kizo lo uh. Tate Islam suahpih ding kizo lo. Tua ciangah khat inah hong paukhia inah, tua le i tate i nusiat ding a manpha i neih kei a leh, i neih manpha penpen khat i nei ve leh Jesu i nei ve ci hi. Amau i nu le pa khensatna ahih leh ka tate ka nutsiat ding pilna bangmah om lo hi. Ka tate ka nutsiat ding neihsa lamsa a om loh man mah a tu-in kei thongah a kia ding hi. Ahi zongin ka nutsiat theih penpen ahih leh singlamteh thu lo ngal a dang om lo hi. Kei nangawn kipia thei keng, ka ta adingin a manpha penpen a om pen singlamteh bek hi ci-in ah nu le pa in khensatna na nei uh hi. Tua hangin ah naupang neu tiuteute tungah a khut tungah singlamteh tattoo na suai uh. Tattoo a suaih ciang naupangte tua zan Tua nu le pa in tua khentatna an neih zan uh, i naupangte i nutsiat ding dang om lo. Neihsa lamsa lah kicing om lo i teh, i nutsiat theih a lian penpen singlamteh thu nusia ni ci-in ah a khensat nitak un naupang a neu penpen a lian pen dongin a khut tung uah tattoo suai uh ahih manin tua zan pen kahna aw tawh kidim hi ci. Bang hang hiam cih leh naupang bangmah thei lo nau ngek neu tiuteu tungah phim a kihih hi ven. Tua ciang naupang nau ngek neute kap ziahziah uh. Ahi zong nu le pa in tua kahna a zak uh hang ka nutsiat ding dang om lo ai teh ci-in ah nu le pa in a khensatna uh na khiam lo hi. Tuni ciang dongin hih tangthu Egypt pai le hang Christian le Christian lo bangci khen ding hi hiam cih leh Christian khempeuh in a khut tung uah singlamteh na suai uh hi. A suah uh a uh pan a kisuai. Tua hi-in ah tua a sep mah bang un ah a zing ciang zanin Islam galkap teng pai takpi, nu le pa teng la uh. Nu le pate lak ding cih naupangte in a theihsa uh. Nute in ah kam nutsiat uh ahi ve. Ka ta aw, kong piak ding dang om zin lo hi. Ka ta aw, na nu in Islam suahpih leng kingah hi, nang tawh om ding hi. Ahi zongin singlamteh nutsiat theih hi lo ahih manin na naute hoihtakin kemin kei thongah va pai ding hi. Singlamteh lenkip ding hi hang ci nu le pa in tate vaikhak hi. Tua ahih manin a nu le a pate in kikai. Naupang teng bek om ta. Kum 9 kum 8 ten a nau uh kum 1 kum 2, kha 1 kha 2 kem keukeu. Tua pana an nek ding tui dawn ding zong nei lo. Ni 3 bang cing ta, ni 4 bang cing ta. Nu le pate in singlamteh cikmah ciang khah lo ding hi uh teh ci ahih manin Simon a cih Pasian a um mahmah makaipa bangin bang na ci hiam cih leh, galkapte hong pai ciang na deih uh hong pia ding hi. Na deih uh i kisap penpen dingah a upmawh hong pia ding hi. Ahi zongin singlamteh lo ngal i deih zawk ding dang om lo ahih manin na khut uh lam unla ko singlamteh nungzuite hi un ci un ci. Tua ciang naupangte in ni 4 sung ni 5 sung gilkial dangtak a om khit uh ciang Islam galkapte hong pai in ah a deih penpen ding uh nek le dawn le puansilh nikten tawh hong pai uh. Ahi zong naupangte in bang na ci uh hiam cih leh, naupangte kigual demdam in ah a khut uh hong lam ahi ve. Ko singlamteh nusia lo ding ci. Tua a cih ciangah Islam makaite amau bang tun en bang ci ding hi teng khempeuh Islam suahzawhpih ding hi lopi ci e. Lan a si dingah lah amau Islam ahi uh hanga mikhualna nei cianga hih naupang no tiuteu teng a si a, a si dingah i nutsiat liang ding cih lah amau zong na kizo tuan lo. Tua ciah bang na ci hiam cih leh, okay, naupang teng Jesu singlamteh na letkip nop vua leh ngah hi. Ahi zongin ko nomau hong it ka hih ciang ua na upkhelh, a man lopi tungah na upkhelh ding uh hong phal lo ka hih ciang ua, Lai Siangtho sungah Jesu na up uh Jesu mate ci, naupangte zong he ci lawp mahmah e. Tua ahih leh na up uh Jesu i a kammal tawh a gen, hih mual kikhin hen na ci uh. Jesu in ah hih mual upna tawh hih mual kikhin in ci lecin kikhin ding hi ci hi ve maw. Tua ciah hih Jesu i kammal pen a om takpi, Jesu cih takpi hi maw hi lo ci. Naupang teng confirm sak masa phot, hi mah hi, Jesu cih hi ci. Tua ahi a leh amah na up uh ahih cianga hih pen a man mah ahi a leh ci-in ah Mukattam mual kawk in ah hih mual kikhinsak un ci. Hih mual a kikhin ni 3 sung hun hong pia ding. Hih mual a kikhin a leh ko na upna uh bangmah hong thih lo ding, hong huh ding, na nek na dawn ding hong pia ding. Ko na gamtat khelh ding deih lo. Ahi zong tua ni 3 sungah hih mual a kikhin kei a leh na upna uh a man lo ahih manin, nomau kong it manin Islam sungah hong pai ding hi uh teh. Bang hang cih leh thu ngen a hih mual a kikhin kei a leh na upna uh a man lo hi. Na Jesu na up uh, na up Jesu un kikhin ding hi ci hi. A kikhin kei a leh a man lo ahih manin, no kong it manin ah Islam lut ding hi uh teh ci-in ah naupangte le tua Islam galkapte amau kil banga kithukimna na bawl uh. Tua ciang naupangte zong thu ngen uh, ni thum sung hun ngah. Ei cia, ni masa thu ngen ei ve. Topa ci thu ngen. Topa hih mual khin in, na kammal in ci hi ci thu ngen. Na kikhin lo. A zing ciang bang tangko ziahziah uh e amau. Tuni pen hih mual kikhin ni hi ci tangko uh ei ve. Ni nihna hi ta. Upna tawh tuni hih mual kikhin ding. Mual pen paupi hi ngiat. Tuni kikhin ding hi teh hi ngiat. Thu ngen Topa aw, an tang. Lei bang khuat kei uh. Ka mitkha bawl kai ve, naupang neu tiltel khitui luang ziahziah in kap dingin um eng. Topa aw, hih mual khin in ci. Hih mual aw kikhin in ci. Ni hong bei ta, ni nihna hong bei ta. Galkapte ni thumna ciang hong pai kik ding. Kikhin ding a a up uh. Zingsang a a paupih uh nitak a hong kikhin lo. A tawpna ah ni thumna hong tung ta. Tuni petmah kikhin ta in ci ei ci. Ahi zong thu hong ngen uh. Mual hong kikhin lo. Nitak ciang ni tum ma deuh lian in ah galkapte hong pai in ah, na mual uh kikhin na leh ci. Naupangte dawng thei lo e. Kikhin a cin om phial zong a cin uh hang kikhin lo hi ven. Tua ahih manin a dawng ding uh thei lo hi. Tua hi leh na mual uh kikhin lo ahih manin Islam i upna sungah na pa minu tawh na minu at ding hi hang ci-in ah, naupangte a unau a unau in ah kaikhawm dingin a kipat len laitakin mual kikhin ding a a gen uh mual. Bangmah thu om lopi-in tua mual pen ni khumin kilamto hi. Ni khum a hong kilapto, a kilamto mual a muh ciangun ah tua thu um a makai a a om Simon a cih, tua le amah i ompih nih le thum in ah tua mual amah ni a tum dekta pen mual a kikhin toh teh themcik bek mual a kilamto hi lo e. Mual pen bangah ni khum a a kilamto ahih cianga, tua ahih cianga a cin amau a thungenten a cin a ding uh thei lo e. Thungen tengin cih nading thei lo zah dongah Topa na a sem thei hi liang ahi ve. Amen. Tua hi-in ah thungen ziahziah uh, thungen teng nangawnin bangmah a cih theih loh zah ding uh a mual pen ni tungah kilamto. A ni pen mual le tua a kikhenna a kilaptohna lianah ni muh theih lianah hong om. Tua cianga themcik tua nana a suang pen tua nana kilamto in kisuk vat hi lo. Themcik tua suang pen second 10 khawng tua ci a amah bek tua ci na om teta hi. Tua khit cianga thakhat hong kisuk vat in ah tua a kiatsuk ciang nak amah mual pen a lian mahmah hi-in ah a sang pek pana a kivat ahih cianga Cairo buppi, Egypt buppi zin tua ni-a zin na ling e. Zin na ling. Tua a zin ling pen lau lo uh ahi ve, Islam galkapte zong lau mahmah uh. Tua zin ling ciang bek tua na khol lo in ah tua suang a tuk kik ciang, a tuk kik cianga khen thum a na kikhen. Khen thum a na kikhen in ah a laizanga pen themcik khat a nungah na om ahih cianga tarigan hong piang. In ah hih thu ah tua nu le pa i upna hanga tuni ciang dong bang tangthu om hiam cih leh Islam ten Christian te Egypt ah khoih ngam ngiat lo uh. Bang hang cih leh lungsim khauh, kikhelnopna lungsim nei thei lo uh ahih manin nuntakna thak sungah a nuntak lo uh hang Lai Siangtho i cih pen a man takpi ahihna na mu uh ahi ve. Tua tungtawna nu le pa in tate nutsiat ding a manpha pen ci-a Pasian kammal singlamteh tawh a nutsiat uh mah bangin tuni ciang dong Egypt ah thu um mi bei ngei ngiat lo. Topa lunggulh vanvan a ka neihsa khempeuh bangmah a om kei a leh cihna ciang dongah a lunggulh nu le pa Egypt ah a om manin tuni ciang dong Egypt ah thu um mi, thu um naupang mi bei lo hi. Zong bei lo ding hi, thu um khang lai zaw lai ding hi. Ahi zong hih tungtawn ah bang hang hih thu hong gen ka hiam cih leh a tangthu zong bel a gen nuam leng zong gengen thei. Hih tungtawn ah bangteng piang lai cih zong gengen thei. Ahi hangin hih a nu le a pa un naupangte a nusiat in a gen kammal uh a khensatna uh hong hawmsawn nuam hi zaw hi. Nu le pa i thukhensatna neucik in khangtawn dongin a kimang Pasian vangliatna kimu hi. Khangtawn dongin Pasian vangliatna tuni ciang dong hih muk ka tam ci-a tangthu a kisutsut pen bang hiam cih leh nu le pa in butomna manah na om uh ahih manin tangthu khel theih loh le a khang a khangin sim ding tangthu om hi. Tunin a khang a khangin i nuntakna i pawlpi sungah sut ding tangthu om nadingin Topa tua nu le pate in ka pilna ka siamna nusiat ding om lo, ka tute ka hilh ding bangmah om lo ahih leh singlamteh thu nusiat ning ei, Jesu mah nusiat ning ei cih lungtang nei uh ahihna hanga nuntakna kikhel, gam kikhel, biakna nangawn kikhel zo. I tangthu a kisut simin Topa na lunggulhna kisut ngiat ta hen. I pawlpi tangthu a kisut a leh tuni pana kipan Topa i lunggulh ngaungau zia kisut ngiat ta hen. Nidang ciang i tate kiangah na pa a heh ciang bang hi hiam, ahih kei leh a lamet bei ciang bang hi hiam i ci a leh Jesu khephung tung pahpah hi ci ngiat ta hen. I butomna hong man leh i muhna zong man ding hi pah hi. I buaina tampi tak hong veng pah ding hi. Siate i muhkhelhna ahi zong, upate i muhkhelhna ahi zong, kum khat sung i nuntakna a man nadingin Topa i lunggulhna gal leh i muhna hong man ding hi. Topa i lunggulh a leh i nuntakna hong kikhel ding hi. I pawlpi in, i mimal in ah Topa khephung zawn pahpah, kisik pahpah lel ding, kikhel pahpah ding, khel ding a omte kikhel ding. Kei ahi ci ding hing ci-in ah theikung bangin ah samsiatna ngahte hi lo in ah, Peter bangin ah Jesu i khelna ngah a nuntakna kilamdang piang ngiat ding hi hang. Nisim i nuntakna sungah a tawpna ka gen nopna ah Pasian a lunggulh vanvante i nuntakna, kei zong ka lunggulh nop a leh bang sep buai a, bang hih ding i hiam cih leh Pasian tawh hun lak loh phamawh hi. Jesu tawh hun lak loh phamawh hi. I nasep le i silbawl tawh kibuai kei ni. Tua khawng Pasian kiang panin i hun neih ding kikaikhiasak kei ni. Jesu nangawn mi a it mahmah Jesu pen a nungzuite in ama omna secret place ah na zong uh hi. Jesu in zong Pa tawh hun na la ngaungau ahi ve. Itna a nei penpen, mite damsak ziahziah, a tul a za ni bup a, a kim a pam a teng a damsak Jesu. Ahi zongin amah mah nangawn in zong hun la-in Pa tawh holimna nei. Tua ahih manin ei zong Topa a lunggulh vanvan nuntakna i cih pen Topa tawh hun la ngiat ding. Nuntakna nuam ta leh, haksa ta leh, lawhcing ta leng, lawhcing ta kei leng, i lunggulhna hong piang ta leh, hong piang kei ta leh, Topa tawh hun la ngaungau ngiat ding. Topa lunggulh vanvanin amah kikhelsak ngiat ding hi hang. Tua ahih manin Topa phatkhawm ni a tawp nadingin ah lunggulh, Topa aw, nangmah hong lunggulh ing ci-in ah i pawlpi in ki-ap ni tunin. I mimal in ah ki-ap ni. Pa aw, mun nuamah om ta leng, mun niam penah om ta leng, kei nang loin hi thei keng. Tuni a kipan ka innkuan in hong khel in. Nangmah a lunggulh vanvan pawlpi le mimal kim innkuan hong hisak in ci-in ah ki-ap ngiat ni. I kikona hisak ni. Hih in i kum khat sung nuntakna hong makaih leh na lianpi hong piang ding hi. Amen.